Шупашкарти ача сачӗсене ҫӳрекенсем вара паян флешмоб ирттерчӗҫ, зарядкӑна тухрӗҫ. Вӗсемпе пӗрле хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов та хусканусем турӗ. Флешмоб тени пӗр-пӗр вырӑнта халӑх йышлӑ пухӑннине пӗлтерет. Пӗрремӗш флешмоб 13 ҫул каялла Нью-Йорк хулинче иртнӗ. Ун чухне 200-е яхӑн ҫын пӗр лавккара пуҫтарӑннӑ. Ҫакӑн пек вӗсем 10 000 доллар тӑракан кавир илессине пӗлтернӗ. Шупашкарта вара пӗрремӗш ача-пӑча флешмобӗ 2014-мӗш ҫулта иртнӗ. Унтанпа зарядка тӑвасси ырӑ йӑлана ҫаврӑнчӗ. Паян Хӗрлӗ тӳремре Шупашкарти кашни ача садӗнчен пурӗ 10 000 яхӑн ҫын пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнчӗ. Вӗсен йышӗнче Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов та пулчӗ. Вӑл ҫакӑн евӗр йышлӑ зарядкӑсем республикӑра ҫирӗп йӑлана кӗнишӗн савӑннине пӗлтерчӗ. Паян эпир хулара пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлекен куна ирттеретпӗр. Ҫак уява эпир пуҫларӑмӑр утренний зарядкӑран. И ку вӑл халь виҫҫӗмӗш хут пулать пирӗн хулара. И кунта ӗнтӗ кунӗпех паян праздниксем пулаҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтрах Лакрей вӑрманӗнче те зарядка пулчӗ. Унта Николай Малов хутшӑнчӗ. Телее, ҫанталӑкӗ те кунӗпе аван тӑчӗ. Пӗчӗк спортсменсене ир-ирех хӗвел йӑл кулса саламларӗ. Хӗрлӗ, сарӑ, шурӑ карттус тӑхӑннӑ шӑпӑрлансем хусканусене пӗр харӑс такӑнмасӑр, пӑтраштармасӑр пурнӑҫларӗҫ. Ҫак самантра репетицисене пӗчӗккисем кунсерен ахальтен ирттерменни сисӗнчӗ. Хусканусенче чун илемӗ, савӑнӑҫ палӑрчӗ. Кӑмӑл-туйӑмӗсем питӗ савӑнӑҫлӑ. Эпир кашни мероприятине хутшӑнма тӑрӑшатпӑр. Кашни ҫул ҫакӑн пек ирттерни вӑл питӗ лайӑх. Ачасем пӗрле тӗл пулса ҫакӑнта вӑйӑсем те выляҫҫӗ. Питӗ килӗшет пире. Юлашкинчен вара ачасем пӗлӳтелле пин-пин йӗрлӗ тӗслӗ хӑмпӑсем вӗҫтерсе ячӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.